Mwaramutse nshuti bakunzi imbonesha kure BTV nongera ndabaye ikaze muri ano makuru mu nkundire duhere ku ngingo nkuru ziyagize. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yafashe urugendo kuri uno wa kane aja mu gisagara yarusha muri Tanzania. Twabiteguye mu ntango y'ano makuru. Nayo ishirahamwe ABDD muri fashwe mu mugongo n'ishirahamwe Memisa Belgique yaratunganije inyigisho zo kwigisha amategeko n'amateka y'umugwayi mu ntara ya Ngozi. Amakuru saya gusa aya n'ayandi ni mukanya kaze. Ndasubiye kubaha ikaze muri ano makuru. Umukuru w'igihugu cy'u Burundi Evariste Ndayishimiye yafashe urugendo rumushikana mu gisagara ca Arusha muri Tanzania, akaba yitavye inama igira ya 22 kuri b'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Desire Sindihebura. Nkuko biri mu itangazo ryatewe ku mukono n'umuvugizi w'umukuru w'igihugu Alain Diomede Nzeyimana, umukuru w'igihugu cy'u Burundi yitabiriye kumwe n'abandi bakuru b'ibihugu umwiherero wo ku rwego rwo hejuru yabaye kuri uyu wa kane yo kwigira hamwe ibijanye n'isoko rusangi ry'ibihugu bigize umuryango wa Afrika y'ubuseruko. Nkuko iryo tangazo ribandanya ribivuga, kuri uyu wa gatanu Evariste Ndayishimiye umukuru w'igihugu cy'u Burundi akazoba ari mu nama y'abakuru b'ibihugu isanzwe nkuko biba uko umwaka utashe. Amakuru ava mu gihugu ca Tanzania akavuga ko umukuru w'igihugu cy'u Burundi yoba agiye gutorwa muri iyo nama kuzorongora umuryango w'ibihugu bigize akarere ka Afrika y'ubuseruko kuri uyu wa gatanu. Ico kiringo kikazomara umwaka. Desire Sindihebura arakenuye kuri iyo nkuru yadutohoreje. Ishure ENA risanzwe rikorana na INSP, Institut National des Services Publics yo mu Bufaransa, ryatunganije uruganda kuri wa 21 mu Kakaro bwo gutanga bushasha gukarihiriza ubumenyi abakozi ba leta mu bijanye n'intwaro ribicishije mu mugambi PAJEF. Evirs Munyaneza. Gukarihiriza ubumenyi abakozi ba leta mu bijanye n'intwaro ibereye yariyo ntumbero y'ivyo bikorwa nk'uko bimenyeshwa n'umuyobozi wa ENA Dionise Arakaza. Dufise intumbero yo gukarihiriza ubumenyi abakozi bose ba leta bakorera muri kino gihugu mu bijanye n'intwaro. Arongera akatubwira ko gukorana hagati ya ENA hamwe n'ikigo INSP co mu Bufaransa biri n'akarusho mu kungurana ubumenyi. Dukorana kubera ibikorwa byinshi dukora bisa n'amashure afise intumbero n'ibikorwa zimeze kumwe. Naco gituma rero wanashaka dukorana kugira aho tugejeje gufasha mu byo gutunganiriza abakozi ba leta mu kubagirira ico no kwita renforcement de capacité mu byo basanzwe bajejwe, aba tubashiramo kugira tugume turahura turabe babaho bagejeje nabo barabaho tugejeje, ivyiza vyabo tubishire mu byo dusanzwe dukora, nabo ivyiza batarashika ko babona hano babishire mu byo basanzwe bakora. Uwo mugambi PAJEF ukaba ufashijwe n'ubuserukizi bw'Ubufaransa mu Burundi, uwifashijwemo na Expertise France. Elvis Munyaneza nawe narakenuye kuri iyo nkuru yadutohoreje. Abarundi bava hanze y'igihugu babandanya kuzana ubumenyi bushimishije hano mu gihugu cy'u Burundi. Umuhinga Cedric Paul Mahungiro ari mu bakoze ubuhinga ngurukana bumenyi bwo kurondera ikintu ukoresheje urubuga bise NCDP Express. Tumukurikire. Abavisionnaire ba NCDP biyumviriye ukungene borohereza abarundi, ukungene bashobora kuborohereza kugira ngo ntibaruhe. Murabona kino gihe ni gihe kigoye cyane nko ku bintu byo kwiyunguruza, ariko kandi ni gihe isi tugezemo n'isi igendera ku mwanya cyane. Umuntu ashobora kuba ari ku kazi rero akabona yuko kugenda no kugaruka bimutwara umwanya,
ariko iyo ufise iyo application cyangwa urwo rubuga NCDP Express wowe ukira gukora ko gusa hanyuma mu mwanya mutoye service ushaka aho uri ikabira gushikiriye kugira umunyagihugu ayironke mu telefone yiwe. Kimwe mu byo tuzoherako nkuko turiko turabikora hano nibyo kubimenyekanisha hanyuma tukegera abanyagihugu tukazibashiriramo muri telefone, ariko kandi tuzobigisha n'uburyo dushobora kuyironka muri telefone zacu kuyitereshaja biciye aho dukunda gutereshaja ama application yandi dukoresha mu telefone. Ishirahamwe ABDDF rifashe mu mugongo n'ishirahamwe Memisa Belgique yaratunganyije inyigisho zo gufasha yo kwigisha amateka n'amategeko y'umugwayi. Ivyo bikorwa bikaba vyabereye mu ntara ya Ngozi, bikaba vyamaze iminsi ibiri. Pierre Claver ruca mu vyuma. Guharanira agateka k'umugwayi kugira avugwe neza, yakigwe neza mu gateka kiwe, nico catumye ishirahamwe ya BDDM ritegura inyigisho ku banyamuryango ba Croix Rouge, amashirahamwe yo kuvuzanya hamwe n'abanywanyi bayo bo mu ntara zitandukanye kugira bamenye neza ivyo bazokoresha, ingene bazohanahana amakuru nabo bazoya. Ivyo bikavugwa na Jean Claude Mudende, umwe mu bahinga bariko baratanga izo nyigisho. Hariho ibikoresho dukoresha, hanyuma hakabaho ni kungene twumenyekanisha ibikorwa tuba turiko turakora, hanyuma twashoboye no guca dushiraho icerekeye kungene tuzoza turahanahana amakuru abo tuzoyaha mbere n'umurindi tuzoyatangako, hanyuma twongera turashiraho n'ibikorwa aba bari bitavye izi nyigisho bagiye kuzoca bakora kugira bashobore gushira mu ngiro ibi twabonye no munsi. Petero Niyindereye ajeje gukurikirana ibikorwa no kubishira mu ngiro muri ABDDM avuga ko icatumye bategura izo nyigisho kubo vyerekeye ari kugira ngo batahure neza ico gikorwa kugira babikore bafise ubumenyi, agasaba bazikurikiranye kuzishira mu ngiro. Inyigisho baziteguye kugira ngo zibere aba turiko turatuma kuri tele kugira ngo baturabire neza yuko agateka k'umugwayi kubahirijwe. Byo navyo tubasabira yuko babikorana ubwitonzi. Iyo bagenda kuri tele batafise izi nyigisho nkumbure bo bikoze umwe wese agakora uko avyumva, ariko ubure ko bagiye batekerewe zino nyigisho, batekerewe n'ibikoresho ingene ubuhinga bwo kuraba neza ingene agateka k'umugwayi ko kubahiriza. Izo nyigisho zishimwa n'abazironse zabereye Ngozi, zikaba zamaze iminsi ibiri, zahuje abava mu ntara zine z'igihugu arizo Muyinga, Kirundo, Gitega na Karusi. Claver ruca mu vyuma arakenuye na wene kuri iyo nkuru yadutohoreje. Mu kiganiro n'abamenyesha makuru, Samuel Ndayiragije arongoye ishirahamwe rihurikiyemwo abarundi baba mu makungu Dikobu, avuga ko intumbero y'iryo shirahamwe ari ukabaririmbyi b'abarundi boronka akajo ko kuja muri Amerika bagahurirayo n'abaririmbyi baho. Kurikira Samuel Ndayiragije. Intumbero y'ico giteramo rero turiko turategura uno munsi nkuko twabitegekanije kandi biri mu mugambi twihaye wo gushigikira no guteza imbere umuziki ndundi. Twatunganije ihiganwa kugira ngo dushireho ikiraro gihuza abaririmbyi bari mu Burundi n'abari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bisigura ko dushaka ko abaririmbyi dufise ngaha mu Burundi babikora neza, bavyifatamo neza, babica bigacika, tukagomba ko umuziki wabo udaherera ngaha gusa. Tukifuza ko ubu umuziki w'akarere, umuziki kandi ushobora kuba umuziki uteza imbere igihugu ukabateza nabo nyene imbere. Ndabizi basanze babikora, bamwe mbere barateye imbere biciye mu muziki, ariko hariho abandi batarashika ku ntambwe bifuza. Nico gituma tuvuga tuti Dikobu turashoboye natwe kuzana abaririmbyi bari hano muri kino gihugu kugira ngo umwuga wabo bawubandanirize mu makungu. Bisigura ngo tugomba gushiraho ico kiraro. Nibaza ko rero intumbero yacu ari uko Dom Bright nk'umuririmbyi afise inyenyeri tubona ko ashobora kugera kure cyane, aza agahura n'abandi baririmbyi. Hanyuma abaririmbyi Burundi nabo tukagomba ko nabo bahura nabo muri Amerika. Akabena yo nkuru
ya nyuma duciye turangiriza ko amakuru yacu yo kuri uno munsi. Reka nshimire abagenzi banje bafashije kuyatorokanya hirya no hino ngo ndayabashikiriza atankomanzi. Nshimire abagenzi bari mu buhinga bw'ivyuma, Jean Claude Nduwimana na Jules Boris Ingabire. Nshimire na Jules Verne na Kimana yarahagarikiye. Nshimire nawe mwese mwariko murayakurikirana. Ndabifuriza kubandanya mugira ibihe vyiza n'imbonesha kure yanyu BTV Burundi. Murakoze naho ubutaha.